Hi all, aji bi moi la YouTube channel te sob ke welcome kuri ase. Aro ami khan aji toh health talk toh bimar alag ekta enaka nohoi, hoile bi medical basic knowledge kunuba kobole mon ase. Bishi manu para jani kena thakibo, hoile bi aro bishi para najani na thakibo. Etu bishi common, apuni ekta medical professional nohoile bi etu toh ami khan sob para ajikali laga zamana te toh kiba ekta toh learn kurina thakile etu bishi bhal hobo kurina akha rakhi kena ekta duita sob manu para buji kena thakibole ekta duita basic knowledge anibo. Toh aji olop share kuribo aro moi la upcoming videos te aro continue kuribo. So, sob manu la ghor te BP apparatus na, etu blood pressure sa laga machine, juntu ki moikhan sphygmomanometer koi, etu tu thakibo ena ase. Ajikali tu digital bi ulai ase. Moikhan la normal blood pressure tu ase 120 by 80. Upor wala tu 120 hobo lage, etu ke systolic blood pressure enaka koi, aro niche wala tu ase 80 tu hobo lage, aro etu ase diastolic blood pressure. Next tu ase pulse rate or heart rate. Moikhan laga per minute na, 1 minute te moikhan normal beat tu kiman ase koile tu standard value tu ase 72 times per minute moikhan heart beat tu kore. Etu moikhan pulse beat tu moikhan wrist khan te bi ami khan pabo. Ami khan bishi manu aware thakibo. Kile mane COVID time te bishi manu ghor te hi ami khan sob nijor nijor check kuri thakishe na, moikhan la finger te thali kena. To etu pulse oximeter koi, etu la instrument tu, aro etu ami khan la gao te pulse tu check kure. 60 to 110 tu apuni etu average, etu tu eku nohoile bi etu la upor jaise koile tu you need to see a doctor. Aro moikhan etu pulse oximeter para check kure. To ami khan ajikali tu etu khan saman khan sob handy ase. Ami khan ghor te ekta ekta thakile tu emergency karne bishi helpful hobo. Aro next tu ase oxygen na, SpO2 enaka bi koi. Etu saturated oxygen. Moikhan la gao te ami khan la oxygen tu kiman thakibo lage na. Aro etu bi kinaka janibo koile etu bi same pulse oximeter para moikhan laga etu kuntu moikhan pulse check kurishe, etu la te moikhan pulse oximeter te etu oxygen tu bi dikhibo na, tate pai ami khan na rate tu, ratings tu tate ulai jabo. Moikhan la finger tu hi tate thali kena test kure. Ketia apuni laga oxygen tu ase 95 to 100 tak thakishe koile percentage na, apuni laga body te oxygen tu bishi bhal. Aro 94 enaka ase koile tu it's okay, it's normal. Hoile bi ketia 90 to 93 tak hi thakibo, apuni la oxygen tu olop kom te ase. And 90 below jaise koile tu etu tu apuni olop alert hobole laga ase na, gao te oxygen olop kom te ase, etu karne 90 below jaise koile tu apuni etu ghor te nabohi kena olop apuni exercises khan lobo lage, aro parise koile tu doctor khan laga help loile bhal hobo. Respiration rate na, aro etu respiration rate tu ki ase koile tu moikhan etu saas loa na, etu inhale kurina exhale kura laga. Etu 1 minute te moikhan respiration rate tu kiman bar saas loi etu ase. Aro moikhan la respiration rate tu moikhan normal te ase, moikhan standard value tu ase, average tu 18 times tu kuri moikhan na 1 minute te. 12 to 20 breaths tu it's just normal. Aro average standard tu 18 breaths loi. Moikhan respiration rate tu 18 ase koile apuni bishi perfect state te ase apuni health. Next tu body temperature. Ami khan body temperature tu 98.6 degree Fahrenheit ase. Ami khan la normal body temperature na 92 to 98, to standard tu 98.6 degree Fahrenheit ase. Apuni ketia 99 enaka hobo, apuni olop temperature high ase, bukhar khan thaki time te apuni enaka uthibo. Aro bishi high grade fever na, moikhan typhoid khan nishina time te tu, nohoile bi dengue fever ena time te tu high grade fever hoi jai. 99 la upor bi 101, 2, kunuba 104 tak bi uthi. Moikhan body temperature tu kiba measure kuri koile tu, etu la instrument ke tu moikhan thermometer koi. To etu thermometer para moikhan laga body temperature tu measure kuri. Etu ase normal counts, ami khan olop jani kena thakibole basics khan kunuba etu ase. Etia ki ki koi na ase etu khan ami khan para bi janibole, jani kena thakibole dorkar ekta ase. Etu karne basic kunuba ani ase. So aji karne tu iman tak hi kuri thakibo aro coming videos te bi aro more information anibo. So take care of your health. Thank you.